Kardom, aprangsi news fast kelang ara doan pan suri kardom pajirlo. Tangte pini nilikar jab lake Hawaipur Hojaipur langsuliet kecileng atowar report ma pulo tangte eletum non ingdeng thongke bra ke thom hawar carbonation sorong aje nang leji dok laso labangso arong aje aphan mithanga ahawa tin dang pendanglok MLA danglok mithang hawar anjo se tum jutan jubat ke pachanji phan penangan kabor ipon stame dolo sontak taksi pini le thoj taminil dum nang khumri la da langsoliet la zonal festival la non nangkele ji la ingdeng thongke bra thoma farman phan mithang itum pangbar dame constituency Karbiang long angkang constituency ke thenai pulote dipu henlo lake nangli tumta chini lo mate maduta chini lo sitame la song bong ban etum dak dipu long bang ke em awe bon same MSc alangli akai joniti mung alangli ke claim ke dam rat aphan ke pang ripon tek ason thotsi beneng mate pinile thotsi tame alangli mithang jung chithur plutri dak non hawar ka birin so rim so ronga je labang so kachil leng atowar kemi sen nang jipu anang li kama thapen non dak towar mate la kacheleng atowar ka selampon same non selampon bomlo la sinon la dak Hojaipur pen dampo direct hala jutang klam bolote langsoliet jutang klam long an alang ditum la bangso atowar selampon bomlo tangte peneng la karbi hawar ka birin so ronga je la langsoliet aparman alang li hin pen kopipi ason project ason paklang ponjima la bang solam the puthak la pen pini la bangso atowar ka selam la kedeng pon la so puthak le litum klar dak pen dak MSc sir ke hai phanle arju pon chena arju pon pen nang tum phan puthot klar dak pen nang pachini ponji pan se angko bori pon tupo to tangte puthot litum dipu homosti mate dipu constituency long MSc sir pen samin tum chingki chethan pon long lo puthot dak tangsolia da hawara rat tum pen tame dak mate dak kam ki claim ke dam tum alang li long ka cherat che to don tum phan tame lamte sini arju pon pen nang tum phan pisa lang tum pujima so lamte putak arju pon pen nang tum mana pachini pon tupo nang tum ke hawar arat lupo ni hawar arat da hawar arat pisi puji nang tum pineng kopai ke me pineng mate piniason methang ede tum dak difu MSc mithang jung dak chewang pen plut sai ke claim ke dam pon la so putak pisi puji nang tum hin pen la lo aprang se nang tum anda chore lo taman chudi ni pon ate judi tum dak difu pen ha lamlingan towar henuktiga aji ding kloi pen matuta la so towar slai ma bu nang selam pi ba we asab repairing sta sita ni tum ko pai lo akai juniti mungsa alang li ning ke me pen ningang sam pen je lapu lamding ro towar henuktik lo da difu pen chenglok la highway an asi selam roi nai puni tum manang berta la ma si ni tum ta ningkang sam ning karong pen rong pen ka do we ni tum ji berta si nang je to dun lo asi la so na je to dun pen ni tum akyong dung pini na je to dun do la pen ni tum akyong dung ke BJP bokas sini tum je to dun la pen pini da JCB ihum do la pen dampar hum ni do asi pini pen si ke chenglang pini pen chengpo tangte tik lo ni thomak tan kok dai hai biang sin tum ka selam mang patang hui bu sin tum ka se sik do so towar dak pen Hojaipur 11 kilo pen lamding ala highway an hola four lane ka chatawan ate towar henok piglo asi jutang aklam ansat kali jutang aklam ansat kali hala highway an apa da koi sia chuniri kan tum ngala lo pitum ake hai CM sar Dr. Tuliram Hang phanta chuniri kan tum ngala lo je aswa towar bang alang listame chini lo kan me henoke alang listame West Karbiang long ahem chadam lo protang te laso towar ke dam siga oni tum tame thek dun asi alang li phachuniri bang ke laso towar bang non prap jing pen nang selam pi poson te me pikisa asi nang ni phamang ni tum lamdeng road hoya rat ka doi pen nang ni phachuniri lo je laso towar bang ekdom prap jing pen mesina towar selam pi poson ni tum nang ni pha anso se hirjume rat pen hirjume ta doji wanang chelo atunga aprangsi hawar karbirin so nim so ronga jeng deng thong kabra ka thom non nang kelechi la so kardom nil tum nes fasa hin pen nang pantame chale sure kardom pajilo sa kardom to tangte pini
tak lang suliat arat mate nihang ni jang karbiang long arat han pachini manala tum pini labang so hasai ke deng lapen non nang kili ji lang deng thong kebra ke thom hawar kari di sorim sorong a jelong tak lang suliat pen tame project ason ke paklang ponji da puson ka sik duma la rat han pachini chomma la project ason ke paklang ka sik do la sinili tu bangke nona bangke la lamding road ahawar arat atum phan mane ho non towar ka semar pon mane alama bangke la pura ke si bangke cm sar do tu re mo hang mase choro pon bajir po alangli lamding road ahawar amade lamding road ke tam national highway lamding pe no dipon ha cheleng atowar abang kain upi ka jo si alangli bangke fan central fan man si la sino la so bangka tendara kolelo la sino november lo october november bangke towar ta bangche ke claim po ke pa mi bon po la si la so pena prang festival ka so cheklo september cheklo du ko joni na september cheklo du ko joni masi ni tum ching ping khat lo je la so ra hujaipur nilapur bolang fair lang soliat inglong kiri la pen ka tu mele lamning la tu ke tu rara chingwai si niliben ben thul jok si je la so stek festival hut bang lui tum bang ke tam ke bang atu ke cheleng mi punai pu ma tha pe si arat pe si pini towar smart phone pini la pen pena pen apdi ni thomba kana thek ke la dak ke non baro kili ben ho lamding tok lokan si la so towar bang kahin bang ke sen gravel mate la pu pachek lam pu akar asai bang ke nitum dek poniklo